Jo, Buam, servus. Wir sind zurück bei Aliens vs. Predator. Und wir starten jetzt in die vorletzte Kampagne. Und zwar wiederum als Predator. Der Jäger geht jagen. Auf geht's. Okay, und do sammer. Wir sind frisch gelandet. Und wir dän jetzt jagen. Jo gut, gehn mer auf die Jagd. Mein Speer, was hammer noch? A Pistolen. Meine Sniper, wo soll des sei? Verstehe, na gut. Ich bleib allerdings beim Speer der Vergeltung. Jetzt is natürlich die Frage, wo soll ich jagen? Menschen oder Aliens? Wo soll des sei? So mol. A Ochs. Schau, ich hab en Ochsen derschlung. Den hab ich derschlung und geköpft, gell? Des arme Vieh. Sag mol, hab ich mein Tarnfeld da? Schon, gell? Genau wie mein Night Vision. Des passt schon. Ja, wie schaut denn aus? Ich brauch was zum Jagen. So mol, wer grunzt? Herr Grunzer, wo is er? Ja, hier doch. Du Vieh. En Scheitel, gell? Allerdings sollt ich mer des mache. Ich bin schon relativ angeschlagen. Und dann dän mer wieder den do. Also so wie sonst aa, gell? Ja, do noch einer. Oh Gott, der kommt. Vorsicht. So mol. Hallo. Ah, do is er. Ja, pass auf, Torero. Ole. Und derschlung. Ja, wie schaut denn aus mit Aliens, ha? Oder Marines? Ah, do net. Na gut, gehn mer do hin. Allerdings mach ich mer den do. Und der nächste, jawohl. Au. Geht das? Ein Schädel für den Jäger. Wer noch? Hier, schon wieder Bigfoot. Onkel Bigfoot. Ja, do. Ich krieg den Scheitel. Weg das. Mitten aufs Hirn. Sag mol, wie lang soll denn die ganze Sach gehn? Ich mein, ich möcht doch gegen Aliens kämpfen, gell? Ja, noch zwei. Pass auf, ich schleiche. Vorsicht! Was? Hab ich gerochen. Alter, warum? Pass auf, hier noch. Eine Überraschung. hab ich doch net gerechnet. Un dann mache ma widder mol den do. Scheiße. Des is zwar nervig, awwer es muss gmacht werre, gell? Oh Mann, die kemmen net weit. Ja, pass uff, wie schaut denn aus? Wo war des jetzt, hä? Alle ausgestorbe. Ah, do noch ener. Au. Ja gut, den letzten Ochsen geschlachtet. Jetzt kennt ma awwer eigentlich zur Sache kemme, oder? Oh Gott. Vorsicht, Aliens. Awwer des is ja. Wie schaut denn aus? Ja, schön. Wo kommt ma immer? Ah, die Aliens. Moment. Ich nimm die Verfolgung auf. Allerdings mit der Kanone, gell? Net mit dem Speer. Was? Wo war denn des jetzt? Ach so, emol. Was is denn des für e Suppen? Jetzt is natürlich die Frage, derf ich do einifalle? Bitte. Des bedeutet, ich muss wahrscheinlich um emol. Über die Baam. Es sollen zumindest Baam darstellen, schun. Net die schönsten. Brav, mit Anlauf. Und happy. Und dann spring ich do mol. Oh, bissel weit, ha? Jawohl, und rauf und uff. Okay, sin ma drüben. Ja, wo soll denn des sei? Möcht awwer net behaupten, dass des e Alien-Nest is, oder? Oh. Könnt sei, gell? Ich weiß net, erwartet der, dass ich do reinspring? Na gut, do muss ich zumindest net rein. Awwer wahrscheinlich darf ich. Oh. Meine Kanone frisst ziemlich Energie, gell? Könnt sich irgendwann als Problem rausstellen. Oh, Vorsicht, Raketenwürmer. So, ne. Und Aliens. Gottes Willen, alle rum, ey. Vorsicht, die fressen mich zusammen. Scheißdreck. Schnell weg do. Es war denklich knapp, gell? Awwer ich leb noch. Komm, ich leb noch. Oh, oh, nimmer lang. Wow, ja gut. Ich hab alle niedergestreckt, gell? Wart emol. Jetzt kann ich links gehen oder rechts gehen. Macht den Unterschied? Ich geh einfach mal links, gell? Ja gut. Jetzt möcht er, wo möcht er hin? Immer noch verfolgen, gell? Sag mal, zu ruhig, ha? Scheiße, woher? Da san se. Hallo, Mann. Oida. Jetzt sollt ich vielleicht, pass auf, machen wir den doch. Und dann gleich mal bissel Heilung. Die wollten mich endgültig umbringen. Okay, bestens gerüstet. Wo is denn das, ey? Ja, seid ihr des Wahnsinns, oder was? Schau, wo san die doch? Die turnen. San die Turn-Aliens. Bleib unten. Mann, ich gescheiter. Was sagt er? Wo? Dramatik. Dramatik pur. Wegen zwei Aliens. Ganz fix. Alle 5 Meter muss ich nachladen. Was? Was möcht er? Schau, da is keine Sau da. Ja, da san se. Ja, wie jetzt? Einer grad, ha? Ich glaab's dir selber net. Wo? Ja gut, zwei weitere. Und der dritte. Ja, der fehlt ja noch. Ja und? Haben wir noch mehr? Okay, weiter geht's. Jetzt geht er von da oben her. Ja, wo geht denn da hin? Jetzt hoff ich doch, es kommen keine Aliens, ha? Da bin ich ein bissel beschränkt mit den Ausweichmöglichkeiten. Ja, da zirkt's. Scheiße. Wieso? Mein Komdeck unner. Gibt's denn sowas? Und dann san ma unten, seht das? In der blauen Höhle. Oh. Sag emal. Jetzt muss ich wieder, gell? Scheiße, hilft nix. Und die ganze Sache umwandert. Ein ewiges Getue, gell? So, is das ein Nest?